Da ni newydd cyrraedd yn Dolgellau, a yn anffodus bod Mim yn taimlo tipyn bach sal achos y bus. Ti'n iawn, Mim? Mae well gen i'r tren. Ie, yeah, sori. Ta beth, da ni'n mynd I siarad gyda pobl yn Dolgellau. Pwy o'i ti? Geinor. A Teleri. Bwyda da. Bwyda da. Siwmai, pwy ydych chi? Fi ydi Dorothea Evans a dwi'n byw yn Dolgellau. Rwy'n fi'n near Webster a rwy'n byw yn Llwyngwr. A gwych. A ydych chi'n dod o Dolgellau yn rhaiddiol? Na, o Tywyn. O Bermel. Oh, ie. Yeah. Na, ni'n byw yn Abertefi, felly yn Gorllewin, Cymru. Fydd o'r rog? Ie, byw yn Abertefi. Ni'n mynd ar y gwyliau lan I Gynarfon. O le dach chi'n dod, Mim? Dwi'n dod o Aberarn, ger Brighton. Siwmai! Siwmai! Pwy ydych chi? Fe enw I ydi Gwenan. A fi enw I ydi Stefan. Helo, pwy ydych chi? Colin dwi. Helo Colin, Judith dwi. Dach chi'n byw yn Dolgellau? Nag, dwi'n byw yn Aberystwyth. Oedd e ti'n yn Dolgellau cyn heddiw? Do. Dwi'n hoffi cerdded y llwybr mawddach. O'r y llwybr o Dolgellau I Aber y Maw? Ia. Oce, okay, iawn, dwi'n hoffi'r llwybr hefyd. Pam dach chi'n dod I Dolgellau heddiw? Dwi'n cerdded maddach, llwybr maddach. Oce, okay, dach chi'n mynd I Penmaen Pŵl, i'r tafan, neu be? Maybe. Dwi'n mynd i'r Abermawr. Dwi'n dod o Ddyffrynnanlla yn y Gogledd. A dwi'n dod o Bangor. Helo, sut ydych chi? Da iawn, diolch. Ydych chi'n hoffi Dolgellau? Well, well, sort of. Well, sydd I ddau idea, ynddo. Yn dan. Yn dan. Mae'n lyflu. Mae'n lyflu. Ynddo. Oh, felly mae'n just defnyddiol I pobl sy'n trio I dysgu a sydd ddim yn byw yn Gymru neu just isio clywed acen o rhywle arach a peth fel yna. A fydd na is-deitloi Saesneg a Cymraeg ar y fideos hefyd. Ers pryd dach chi'n byw yn Gaerdydd? Dwi'n byw yng Nghaerdydd ers 15 mlynedd, ers mynd i'r coleg. A fi na ers 12 mlynedd ymol? Yeah. Ers fynd I coleg efo, so di aros lawr ers coleg. Yeah. Yeah. Dach chi'n dod o Dolgellau yn rhaiddiol? Na. O, oh, dwi ddim. Na, fi na. Dwi'n dod o Llan Rwst. A dwi'n dod o Dyffryn ar dydwy. 15 milltir I ffwrdd. Mae teulu fi'n dod o Dolgellau, so mae'n neis dod yn ôl yma weithiau I weld y dref. Ynddi. Di. Mae'n dref neis. Llawer y siopa bach ddiddorol. ni wedi stopio yma heddiw I cael bach o gynio a just cerdd ar ôl achos ni heb stopio yma ar blaen, just gyrru heibio. Felly, ie, gobeithio ffeindio caffi bach neis. Nawr. Diolch yn fawr. Diolch.